On hold. Tæ u krum de ba slem su call hi nong. Call bot bot, ya wan bot bot ki. Oste sir, u krum de phi ba slem. Su call hi nong. Call bot bot. To ap cha chini de nga ong. Phone ki katæ. Man phone phi ki katæ. Receive. Lym receive ki le chong ha ki. Tangwa ya kani ka case, ya kani ka jingyasait yong i heini. To hapoh 2 kynta donhi. Lada ym wan kitæ, kitæ ki nongsuba sih, lada ym wan ki hapoh 2 kynta, kani ka case to da cancel ka. Wa uni u bru le ym em bor de ki u kem. Neibhah i por da pynlait i ki, da dep i klam da dep. Hold on, hold on, hold on, hold on. Tæ u krum de ba slem su call hi nong. Call bot bot, ya wan bot bot ki. Oste sir, u krum de phi ba slem. Su call hi nong. Call bot bot. To ap cha chini de nga ong. Phone ki katæ. Man phone phi ki katæ. Receive. Lym receive ki le chong ha ki. Tangwa ya kani ka case, ya kani ka jingyasait yong i heini. To hapoh 2 kynta donhi. Lada ym wan kitæ, kitæ ki nongsuba sih, lada ym wan ki hapoh 2 kynta, kani ka case to da cancel ka. Wa uni u bru le ym em bor de ki u kem. Neibhah i por da pynlait i ki, da dep i klam, da dep i ong, da dep i khana. Tæ ki ym em wan. Sñiaw ne ym sñiaw phi ne? Sñiaw hi sir. To call katu, kiwa em number ki. Okay sir, nga wa em number yang u call o. A Blai Kynrad, bei wa maya yong nga. Da yoh ko yoo pha da ki khmat yong pha. Lada yoo pha le, pa wa maya yong nga, mi u da em chakhmat yong Blai. Da yoh phi yoo ki khmat yong phi. Blai Kynrad, Jisu Khrist, Maria Theisotti, pha ka bei yong Jisu. Waroh phi ki angel, ki nongker, ki nongda, ki nongyarap, ki nongyatan ya nga. Map ya nga heini por wan kyrpad ya phi wa phi man phi kitæ ki blai skhet, kitæ ki blai kiwa ye u yarap ya i. Ho o ym yoh u yoo hi dur khmat yong phi. Tangwa ngai o da emlang wei phi chirup wa nga heini por, o kyrpad ya phi, u dam hi wat kitæ ki bru wan. Khnang wa yoh lai o u chah kset. Blai Kynrad. Chania ah mi Blai Kynrad. Da yoo hi mi i hok, da yoo hi mi pap i yong nga, da yoo hi mi wan wan i jingleh yong nga. Kamwa da ong to sir, 2 kynta donhi, lada ym wan ki da cancel i kani ka case ne. Ham hoi hi wat wan ki. Pynwit pynthut hi wat Blai Kynrad i ki. Da ki wi da wan kitæ ki kam ki yong ki kiwa boon kam. Yoh mylliñ hi wat ki wan. Please Jisu Khrist, hei pyrtuit i yong mi. Maria Theisotti, hei pyrtuit i yong pha. Waroh ki nongyarap, ki riewkhooid, waroh yarap ya nga heini por wa chem jingeh o hadooh kani kani. De, ym tip de ya katæ ya khnam ya ong. Man phone le ym receive ko. Kat phone le ym receive ko i kitu ki bru. Tæ lym receive kitæ ka man sir la i. To, ham jan u re, da wan hi ki. Katæ dang 5 minit de. Yang, to ong i phi 2 kynta ne, u yang i ki. Lada ym wan ki, da cancel kani ka case. Che sir, to pang kam to cancel phi ki case. Lada ym wan ki tæ. Hap leh ana ka wi ka por sa neibhah. Hoi ma sir, u em ki bru nongthia bru, ki bru kiwa sih. Ha kani ka pyrthai ni. Khlem jingsneiñ ya ki. U e lad e phi kamtæ sir. Suki kiau, suki kiau, suki kiau, suki kiau, suki kiau. Ham ong kamtæ, ham ong kamtæ. Ap chini, tæ nga ong. Hawa da booh i por, ya ki le katæ i por, ya i le katæ i por. I le ya kini ki waroh da wan ki, da wan lang ki heini por. I le ki wan em wan ki. Ha? I, ymtoh ini kam u kyndeh e, u leh ki kamni e. U kat da nga u heh leh. Du duk u yang i ki. Toh chwa u psiah heini. Toh da em chwa ki nong. Ymtoh ka kini. Kini ki u da em chwa heini. Ymtoh ka u pynlut u khynnah u chah suba thiah bru. U da em chwa u heini. Tæ ki wan, ki nongsuba, i leh. Ym tip ki tang kat i por, i leh u thlah u khlot ki mo. He? Ong a phi nong sir ba yi yi ri kam wa boon kam ki pli de. Oi leh ini wan toh i kam kyndeh, ham ini au nga. Ini pathan i kamwa kordor tam. I wow tip ki yow pynyap ya kata ka yung, ya kata ka sem yong ki, ya kata ka bru kawa na yung na sem yong ki. Ymtoh i por u kheiñ sting ki kamni. Ta e sir e, yow phone biang kita. Sorry, wi ni au ki. Ha, mi leh u kat me, nga leh u kat nga hi. Mi le u kat mi, nga le u kat nga hi. Ym pynlait mi, ym pynlait mi. I por toh u lai. I por le toh u lai sa itæ ka case. Le 5 minit re tam. Ym pynlait mi. Pynlait smat. Pynlait, lada kwah mi bha. Pynlait boo. Pynlait boo. Lada kwah mi kam boo mi. Pynlait. Pynlait. Ym pynlait ste. Kwah kwah mi kam boo mi nga. E dooh mi nga kam boo le. E dooh mi nga kam boo le. E da mi nga kam boo le. Ka Sanpun ki yong nga da dep u yap. Ka Sanpun ki yong nga da dep u yap, da mi nga kam boo. Di jali yang ya ta ka baby mi, ta ka didi mi. De wut. Nga u lai. Nga u lai sa case ka Sanpun. Nga, nta re mi. Pynlait wut. Ka Steng Khlieh. Ksoh ki kti sik ne. Ksoh ki kti sik ne. Ksoh ki kti sik ne. Dem tæ ki nga pynlait. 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 Pynlait jem. Jem, pynlait mi. Tang bha u Steng Khlieh o. Ban u dap khlieh kam mi hadooh u lyngngow mi. Kat u jrur u dap di khlieh mi. Da lyngngow mi no. Ym sñiam de. Tang kat u sñiaw u mi le jrong khlieh mi tu. Da nga bha mut mi. Da nga hi. Da nga hi. Nga sngew teng teng man phai di lu, ban le noh chawei. Teng teng shu kwah ban jah noh na pyrthei. Ki maw jingthut ti pynkiang, kat sha ba phai ki la. Jingsuk jingtngen, lanu ya pha di pha. Bei. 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 Mai. Mai. Le ngai tæ. Chawan tæ ki sur. Chawan tæ ki sur. Chawan ini em o. Chawan ini em o. Chawan ini em o. Ari, u kam cha hospital e. Le krum cha ini. Oh my goodness. Le nga ngam tæ pa. Pa, chawan ini li bo pa nga. Ynta tha thiah yong nga. Pa! Pa! Sñiaw ka tni u rwai sur chynrang. Kamani tæ. Ile nga ini. Iyo o tini. Pa! Kan oma. Are. Are, ile nga. Ile nga. Ile nga ma ai. Em em bru i le ka ruk riaw le em em. U pa le em em. Le nga kam che. Le nga. Le nga cha. Le ngam sang o, diaw sang o, tliaw sang o. Le kam tum em khon beiñ. Halor ki khon chrum na ar ngut wa em ne. Dang le ngam o, dang diaw, dang tliaw o. Ki khon le yu beiñ yu poh sang ki nga. Ile sang pyrkhat ki re. Doh i snam yong ki. Ile sang u lam. Pia si e u. Nga ong u lam khon yong nga u bha ne, u sam la ong khon yong nga u bha ne. Han pia tæ. Lu ku si hi. Ile sang ki si sang ki. Ka kam nga ni. Kan si u si. Ile u jia tu kan kan ni beiñ. Na si u si. Jan sang u wan thoh exam ka tu ka bru. O, skhet. San sngi thoh exam ki dep hi ka ka tu. La le sngi tæ ar sngi. Ar sngi u yang o dep hi ka. Yow lai ka tang u pynbut pynthut ka tu ka. Ka tu ka Niki. Ha. Tang wa ong ka pynbut pynthut lam yoh ai de ka. Ka tu thok ka chukor sang nga. Tu mrad. Tu ktor mrad. Man ka ni tæ ka phone ka lam yoh phone de. Ne sram ne mrain sang ko thok chukor ki bru. Dep kani ki u li tim ki bru. Plak na bait. Ki paralok ki maya ki yong nga plak na bait. Pynduh kani ki. Dep tæ pynduh kani ki nga saka. Katni se khai sap. Kat tæ le dang kyrkhu u Blai ka. Kam itu jinglong u leh ka ya nga. Nga u man Blai na dang kyrkhu de ka ya katu kani ki mrad. Ko yow beiñ ko yow poh ya nga. Ko da chim i jingkmen yong nga, waroh jingkmen yong nga. Hadooh ni ka sngi de da man ko Ka toh ka jingkmen yong nga katæ leh. Tang yut ko nga chibet natu chibet chitu. Waroh chi katu ki por. Kiwi tæ wan ki jingkmen ki yong nga. Ka ka nong ki tim ki tæ duh ki duh jingchaniah o. Ki ar sap sang ko. Ym poi de chei bha. Ym poi de chei bha. Semen semen na kam ni chei ni. Tuklu. Chei wan ma ai em Tuklu le. Ka dupa le em em. Ka bei ba than da u yap. Ki ma ki wa ba than em em hi chaniah ki. Tuklu le skhiat da ki tæ kynmoo. Em em de u. Yat de ya u cha suba. Tyn ya u skhiat. Ka. Cha suba tyn ya u. Cha suba tyn ya bru ka ka. Ni a Lucy. Nga semen semen kam ni. Pa. Pa, chei wan phi, pa, pa, pa. Rybait mi, u uñ mi chadien, u li pait mi ka, katu ka didi mi, ka pyrsa mi ya ka yong mi, pynlait ya mi, tang la ong mi u lai da mi chita sa thaw i sait cha court da mi, ym chah da ym chah hi bara. Me la kat me, nga la kat nga, me ka kurim yong me, nga ka doh ka snam yong nga. To hi mi leh pyrchah hi ni. To hi mi. To hi mi. To hi mi. Khor hi mi. Khana. Khana. Nga da man la ka u biej. Khana. Chei wan em pha. I leh lai biej lai them rang pa nga. Tæ pha do katwan katwan. U mi ya u pa pha i pha. U tli u pa pha i pha. A Blai Kynrad save i jingim wi khana. Ym hoi jia i ka kat wa em le. Le lai biej, le lai them, le lai kle ka pli le. Sñiawthooh i o hadooh katwan kata ki ka khana. U dooh ka khana ki mi ya wa skhiat. Kat u yoh ma yoh woh ka kai katæ. Da kum rap da kum sap. Khana. Didi khana. Chei wan pha dai. Kwah pha u yoo khana. Kwah pha u kdup khana. Kwah ki u yoo i dur ngiar kynthai yong ka khana. Chei wan em ko. Pa ka tul chiteng kynta. La chiteng kynta da bam ki por. Ksoh peit bi nga hi ni. Manda ong i me phi lai lang na ym bien mi. Ha, ong i me phi lai lang sa court ym bien mi. Kwah mi lai da u me la ni. Iwa chang poh khleh ja biej mi tu. Iwa chang poh khleh ja biej mi khana i nga bo. Khana i nga bo chien. Iwa chang poh khleh ja biej mi. Ha? Iwa psiah. Psiah u ksuñ psiah chok na mo. Ha? Psiah u thlen na ymtoh batai de me. La psiah u thlen na ymtoh batai de me. Nga u lai. Em kam tæ u lai ar ngut me wa nga. La chiteng kynta ma sa chi minit hi le biang i u lai la nga. Yoh tip mi. Da nam ngait mi u ong o. Me lam yoh mi nga lam yoh. Dam ya sait tæ case. Yoh ksat ka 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 tu ka nong pynïap am tu ksat ka police ka. Yoh ba yoh ang um ko. Me la ym pyrkhat de mi katai ka bru wa thiah hapoh kamra tai. Nga la ym pyrkhat de o. Ye ki bru wa yang i stai skot. Yoh tip mi. Wa kam doh kam snam mi ka. Ka san puna. Hodang ka yong nga. Chiteng kynta. La chiteng kynta. Ym pu em wan ki. Ka phone ym receive ki nang ka phone de. Tus tæ sir. Di phaw sien phone le ym em receive. Ngam tip de o. Ka man man ka tu heini. Ish. Yow sar kini ki bru thok ki. Kini nong suba ti ya bru ni bru sar ki thok. Man chwa ki poh court, not ki appear, not ki wan. Yow sar, not ki ya sait ki case. Neibhah, la leh ki de yow si, la leh pap ki. Man poh court ni daw kyrbe ki. Man kyrbe ki da tip yow toh. O yong ki bakla, wa leh hok ki yan ti ya ne. Ish. Yow sar suba roi ki mien de hep. Toh hok yow sar toh ong phi suba ki nga ngam em hok leh o. Toh, la toh hok iwa leh o. Toh da wan hi ki. Tang la dum toh iwa leh o. Ham yow ti wan ki, yow ti phi ki. Hau thlu khmat ki leh. Ham akop nu he, ham akop nu he. Dam pang ki wan. Ka boon kaam ki police. Ka boon kaam i ka katæ. Hawa da booh i por. Hawa da booh i por. Toh em kaam pynbiang i por. I por tæ wa kordor ta, dor tam pyrthai ni. Ymtoh u leh ki i por. I por donhi. Iwa em kaam. I por manda lai ki. Ym wan de ki arsien. Itæ daw. Toh ong o. I por toh u kordor. Nga sñiaw yong nga sñiaw ka wan ki katæ katæ hi. Leh ym wan ki wan smat u yoh u Blai u wan smat ki. Yow chem hi jingskhiat. Yow lait hi ka chnong ka thaw. U em bru u sih. Nga i liang yong nga tæ ym yoh sna o. Ym hoi u em ka bru u sih u roi ha chnong ha thaw. Khamtam kai katæ hi wet ka nongthiap bru. Toh pynpasi, pynyap syndon, ymtoh tang i sait cha jail ni leh. Toh, tæ klum hi em bha em i. U em e tu kunai. Tæ dang yada ka ya me kajik kajik. Tæ dang yoh mi u appear tang heini ha court. Me tæ tæ da lei lei leh ym yoh de mi u appear tang heini ha court. Da pasi syndon, da pynyap syndon ya ki bru ki nongthiap bru. Sir, i leh sir klam phi dooh katæ katæ u Sanpun. I leh wa da yoo phi ma sir wa tyngyap skhiat u. Lada yoo ym yoo leh, neibhah kani pyrthai ni sien suba ki bru em hi. Yoo mi sir, mi dang beit sien ha mi an pia. Em kiwa em, em rim em se, ymtoh song ngait beit ya i, iwa klam ki bru. Lada ym yoh ki yoo da ki khmat. Boon sien, wat da yoo da ki khmat leh, dang man ki khmat ki yong i u chat chukor ki chat kylla.